Konnichiwa, espero que estén bien. Hoy estaré reaccionando al capítulo 13 de Re:Zero Season 2. Y en el capítulo anterior nos quedamos con que las brujas se salieron de control técnicamente, pegaron a pelear. Kidna quería que Subaru, o sea, hacer un contrato con Subaru o algo así creo que era, para poder tener, si no me equivoco, los beneficios de él, que así morir y volver a darle para atrás el tiempo, whatever. Creo que era por eso que quería hacer el pacto ese. Y de la nada, al final de la reunión, de la fiesta del té, aparece Satera. Y claramente uno se emociona porque Satera. So, vamos a ver qué pasa en este capítulo. Creo que es el último, sí. So, a esperar hasta enero la segunda parte de la segunda season. Espero que les guste. Superaste todas las barreras. Esa fue. Ok, sí, era Kidna. Por mucho tiempo. Mucho tiempo te estaba buscando. No, te he amado más que a ti. Y ya mero. ¿Por qué tanto amor, Satera? Ay, las demás están tranquilas o algo así. No que las había matado. Suerte. Bueno, técnicamente lo es. Como con ingrato. Ay, Dios mío. Es que es la voz de Emilia, es la voz de Emilia. Es Emilia, literalmente. Y vuelve con el te amo. Yo no sé qué pensar de Satera. Como que a nada le importa, imbécil. Tú dices eso, pero si tú no hubieses tenido el regreso de la muerte, tú te hubieses muerto en el primer capítulo. Por Ersa. Hitoribochi.
No. ¡Ay, Dios mío! ¿Qué fue lo que pasó? Porque ahí sonó algo así cuando ella dijo quién te hizo eso. No me toques. ¿Ah? ¿Ah? ¿Qué pasó? ¿Qué está pasando aquí? Sekhmet. ¿Se mató? Se mató. ¿Se mordió la lengua? No, está vivo. Le veo los ojos brillar. So, ella no puede ver las pruebas. No. No. Más de lo que crees, bro. Más de lo que crees. Tatakaer. Pelea, bro. Como puedas. No joda. No entiendo a Sátera, no entiendo a Sátera. ¿Ella es buena o mala? Ella es mala, definitivamente ella es mala. Bueno, en realidad no sé, esto me tiene bien confundido. Tu novia sin rostro. Ay, Dios mío.
Y tú no hiciste un carajo. Ajá. ¿Y tú qué? Daga. Mucha risita. So, técnicamente Subaru tiene que reiniciar nuevamente. Morir. O habrá alguna forma de que él reinicie. Siempre puedes confiar en mí o algo así, ¿verdad? Pero tú no... Ella claramente dijo que quería sacrificar a cualquiera. O sea, que siempre tiene que haber un sacrificio, Subaru. Quiero salvar a todos. Son autoridades. Pero si es ella la que está viendo la muerte como una herramienta. Avaricioso. Eso no cambia. Y aquí... Eki Nakai, enamorada. Como que... So... ¿Garfield le tiene miedo a salir de ese santuario? ¿Eso es? Es que la que no caiga enamorada de Subaru, pues... Arigato gozaimashita. Aquí como que algo no... Exacto, algo no me cuadra con esta chica, con Sátira. ¿Y tú qué? Cuéntame. Tampoco. Siempre han hablado mal de Sátira. ¿Por qué Sátira se ve tan buena? Mira, mira eso, preocupa. No, yo no confío, yo. Imagina que suena ahora el opening 1. Oh, please don't let me... Espérate, ese era el ending. ¿Qué hace Sátira diciendo eso? Sátira no puede decir eso. Orewa. ¿Las va a olvidar? ¿Podrás venir?
Es literalmente una Emilia. Es Emilia. Pero ¿cómo que matarme? Juro que te salvaré. ¿Ah? ¡Nani! ¡Patrash! ¡Patrash! ¡Otto! Patrash. Oh, wow. Claro, te ama Subaru. ¿Qué dijo? Porque te ama. A la belga Team Emilia y Team Rem. Team Patrash. No, no, no. My boy. No, bro. Disculpa, ¿cómo que el primero? Y Rem, que imbécil. Yo no soy Team Ren, soy Team Emilia, pero como quiera Ren. Ren ha demostrado mucho. Sonotori desu. Ah, cierto, que él estaba en la segunda prueba. ¿Qué pasó? Qué verga, qué verga, qué verga. El sello que mencionó lo rechazó. Oh, ok, cierto que la prueba de... So, falta una prueba. Falta la última prueba. Oh. Nani. Ne. Ne. Ya. So, ok, ok. Subaru recuerda. Pensé que iba a olvidar por...
Ujú. Deberías ignorar lo que quiere ella. Me atrevería a decir que Roswell está bien sexy. No es así de fácil, bro. No es así de fácil, bro. El librito de mierda. Como que la mansión. ¿Quién ordenó ese ataque? ¿Quién ordenó ese ataque a la mansión? Fue Roswell, ¿verdad? Fue él. Oh. Ok, ¿por qué? ¿Por qué? Quiero saber por qué. ¿Por qué? ¿Por qué? Oh. Qué cabrón. Ok, entiendo. O Rem o Emilia. Creo, ¿verdad? Creo que es eso. Estoy loco desde hace mucho. Si no me equivoco, ustedes me dijeron que Roswell está enamorado de Kidna. De Ekiduna. So, ¿Roswell lleva vivo 400 años? ¿Eso es posible? ¿Roswell es un espíritu? ¿Cómo que te niegas? Bro. So, todo esto lo hace para... Diablo. Lo contrario. No quiere que sea perfecto. Ajá, pero a Ran la matas. ¿Qué sucede? ¿Qué sucede? ¿Qué sucede?
¿Qué le pasa a Subaru? ¿Qué le pasó a Subaru ahí? ¿Por qué sigue? ¿Está mareado o qué? Está bien mareado. No idea. No idea, no idea, no idea, no idea, no idea. Otto. Y el ending. ¿Qué pasa? Este es un amigo. Esto es un amigo. Para ser comerciante. Ya no sé qué hacer, ¿verdad? ¿No quieres saber qué hacer? Otto dice que va a encontrar lo que Subaru necesita hacer. Hayaku, bro. Memento. No, que es cierto. No. Desprevenido. Desprevenido. Wow. Wow. Ay, pinche Otto siempre descubriendo lo que le pasa a Subaru. Eso es un amigo. Dasisa Tomodachi. Tomodachi. Wow. Y este fue el último. Es que esto no puede acabar aquí. No. Esto acabó muy. No, esto no puede acabar así, mi gente. Hasta enero. Ay, Dios mío. ¿A qué estamos hoy? Ya ni sé ni a qué estamos hoy. ¿Verdad? Te lo juro que ya no sé ni a qué estamos hoy. Ay, pinche mouse. Estamos en septiembre, octubre, noviembre, diciembre. 4 meses, qué dolor. Sin ver recero, maldita sea, voy a llorar. So, nos quedamos con que Sátera. ¿Qué quiere Sátera de verdad? ¿Qué busca Sátera? Ya no sé si pensar si es buena o mala porque ella quiere que Subaru se ame a sí mismo. Pero es que no entiendo, de verdad. Todas las brujas quieren algo de Subaru. O sea, no quieren algo de Subaru, pero están de acuerdo. Tomaron una decisión ante Subaru. Ay, ustedes saben a qué me refiero. Pero ajá. Sátera. Sátera es la única que me tiene a mí mal. Yo no sé qué quiere esa tipa. ¿Qué quiere esa tipa? Y se parece tanto. Es que es Emilia. Tiene la voz de Emilia y todo. Es Emilia. Entonces, hablando de Emilia, no apareció en estos últimos capítulos, si no me equivoco. No, creo que no apareció en estos últimos capítulos. Rem, siempre usando a Rem, maldita sea Rem, siempre está ahí. Incluso inconsciente. Le habla a Subaru. Aparece en su mente y le dice, no te rindas, Subaru. Yo sé que tú no te rendirías y cosas así, whatever. Ay. Me va a dar algo. Pinche Rem. Aunque yo no soy Team Rem, soy Team Patrash, Emilia. Pero ajá. ¿Ah? Y esa fue la relación del capítulo 13 de Re:Zero Season 2. Espero que les haya gustado, denle like, compartan y suscríbanse para más.
Si son nuevos por el canal, les recomiendo pasarse por el canal, ir a la sección de lista de reproducciones. Ahí guardo todo, literalmente todas las series están ahí bien organizadas para que si quieren ver una reacción a un anime en específico, sepan que las tengo en listas de reproducción. So, pásense si están perdidos o algo por el estilo. Y eso fue todo. Sayonara.